Үтүө күн буолуохтун күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, научнай-практическай конференция бары кыттыылаахтара. Бастатан туран эһигини бу Алексей Дмитриевич Широких төрөөбүтэ 104 сылыгар аналлаах научнай-практическай конференция арыллыытынан олохтоох дьаһалта аатыттан, баһылык аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Кэскил Николаевич эппитин курдук, биһиги улууспутугар 2011-13 сылларга оччотооҕу аҕа баһылык дьаһалынан Юрий Николаевич Зайцев дьаһалынан духуобунас сыллара биллэриллибиттэрэ. Бу үс сыл сүрдээх нэһилиэккэ, оройуоммутугар сүрдээх өрө көтөҕүллүүнү ыыппыта диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, оттон улууспут төрөөн-үөскээн, олорон ааспыт историческай личностарын, киэн туттар дьоннорун бу киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, пропагандалааһын, кинилэр киэн ааттарын олохтоох дьоҥҥо тириэрдии оттон күүстээхтик барбыта диэн этиэхпитин баҕарабыт. 12 1012 сыллаахха бу олохтоох дьаһалта оччотооҕу улуус депутаттарын аатыттан научнай-практическай конференция бастакытын буолан Төхтүр нэһилиэгэр ыытыллыбыта. Онтон бу 2 тыһыынча биһиги өрөспүүбүлүкэбит 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр биһиги улууспут баһылыгын эмиэ дьаһалынан «Год исторической памяти в Хангаласском улусе» диэн ыытыллыбыта. Онон бу историяны кэҥэтии, үөрэтии тиһигин быспакка биһиги улууспутугар бара турар диэн этиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук былырыын эмиэ биһиги атын улуустаргыттан уонна бу дойдуларга сылдьан көрдөххө, биһиги коллегаларбыт инфотворчествонан, маннык туоҕунан айарынан дьарыгырар эбит буоллахтарына, биһиги улууспутугар маннык айар наадата суох диэн биһиги этэбит. Тоҕо диэтэргэ историческай олорон ааспыт историческай дьиҥнээх дьоннор буолаллар. Кинилэр биһиги үтүө ааттарын тилиннэриэх эрэ тустаахпыт диэн. Онон былырыын оттон улууспутугар 2023 сылга Дыгын сиэнэ Маһары Баһыыкап 390 сылын биһиги эмиэ киэҥ бэлиэтэ хабааннаахтык бэлиэтээтибит диэн этиэхпитин баҕарабыт. Археологическай хаһыылар кини оттон бу Маһары Баһыыкап туһунан кинигэ тахсыбакка турбута, онон биһиги биир дойдулаахпыт ото учуонай Борисов Андриан Афанасьевич көмөтүнэн биһиги бу дьаһалта көмөтүнэн кини Санкт-Петербург, Иркутскай, Москва архивтарыгар баран үлэлээн улахан өттө кинигэ таҕыста диэн этиэхпитин баҕарабыт. Онон бу историческай личностары үөрэтии тиһигин быспакка бара турар. Онтон быйыл оттон бу биһиги улууспут бастакы нэһилиэгэ Төхтүр нэһилиэгэр төрөөн-үөскээн олорон ааспыт 19 үйэбитигэр төрөөбүт сүүрбэһис арыйыктаах уу курдук аймаабыт сүүрбэһис үйэҕэ төрөөн-үөскээн прогрессивнай өйдөөх-санаалаах дьоннортон биир яркай личностара Алексей Дмитриевич Широких 104 сылын биһиги бэлиэтиибит. Оттон сылларга этэн ааспытым курдук, бу кини туһунан кинигэ «Выдающиеся люди Якутии» диэн серияҕа тахсан турар. Уоннаттан баһылык эппитин курдук эмиэ бу үлэҕэ нэһилиэккэ даҕаны, улууска даҕаны үлэлэр бараллар. Оскуола кини аатын сүгэр, онон оттон бүгүҥҥү тэрээһин научнай практическай конференция саҥа туох эрэ арыйыылара хааллын, саҥа саҕахтары арыйдын уонна оттон барыгытыгар ситиһиилээх үлэни баҕарабын.